Hallelujah. Tuzing ka zong Bawipa vel kan hmuh rih ṭhan caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ka Pathian bia van zoh hna si ti ka duhmi cu Timothy kuat hnih A ngan pahnih, a hme 19 in 20 salai, Timothy kuat hnih, a ngan pahnih, a hme 19 in 22 salai mu. Timothy kuan hi a ngan pahnih 19 in 22. Sihmanhsehlaw Pathian nih a bunhmi hram cu a bunhmi hram fek cu hninh khawh a si lo. Cu hram cungah cun Bawipa nih amah ta a simi cu a hngalh ko hna ti le Bawipa ta ka si a timi paoh nih cun palhnak a tuahmi kha a ngol awk a si ti kha an i ṭial. Inn nganpi chungah hin umkheng a phunphun a um tawn. A cheu cu ngun in sermi an si, a cheu cu thing in sermi an si i a cheu cu tlak in sermi an si. Cun a cheu cu caan sung khun i hman awk caah an si i a cheu cu a menmen i hman awk caah an si. Ahohmanh inn bawi nih a hman awk tlakmi, a man a sungmi le a thiangmi thil lak i ai tel ve kho dingah cun cawnpiaktu ṭhalo vialte kha a kaltak hna awk a si. Cun hmaizah awk tlak a simi rian zei rian paoh caah khan ai tlakmi a si lai. Tlangval lio pumsa duhnak kha zamtak i zuam hna u law kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak le daihnak kha kawl i zuam u. Ka tiang kha simsa ko seh. Vawlei cungah hin minung pahnih hi kan um lengmang i iPhone a hmangmi kan um, Samsung a hmangmi kan um. Tam deuh cu. Cu lo a dang kha cu miphun dang an si cang. Tam deuh hi cu iPhone le Android mu hei kan hmanmi kha si. Alarm zong hi a cheu cu pakhat a chingmi um. Na cheu cu keimah bantukin panga hrawng a chingmi kan um ve. Pakhat pakhat kha mu zingka panga le cheu pakhat kha 5:35 5:40 5:45 le minung hin kan zia kha ai dang cio mu. A cheu cu chocolate ei zong ah khin run un ai thiam lo te. Te a cheu cu te ke an bam e ai thiam in um. A cheu cu ka khat bak te ai tu mi le an ha bak an khan a khiahmi khan um ve. A chim cu minung pahnih phun hnih kan um lengmang i hika kan van relmi ah hin Paul nih minung pahnih hmanthlak kha a van kan suaipiak i hika hin a timi cu a hme pakul ah khan inn nganpi chungah cun a ti Um khengpi a um tawn. A ti. A cheu cu ngun in sermi an si, a cheu cu thing in sermi an si, a cheu cu tlak in sermi an si. Cun a cheu cu caan sung khan i hman awk caah an si i a cheu cu a menmen in hman awk caah an si, a ti. Hika hin Khrihfabu kha Khrih ah Khrihfabu kha a hmanthlak ahcun a van sermi kha si. I inn chungah tahchunhnak ah inn pakhat ah mu thil tampi kan neih bantukin thil tampi a phunphun kan hman bantukin khan Khrihfabu chung zongah hin Bawipa nih a hmanmi hi kan um ve ti kha si mu. I inn chung ah cun tahchunhnak ah sui in a cheu sermi an um, ngun a cheu cu kan ngeihmi thil um, cu a cheu cu thing maw a dang in sermi kha an um. I a biapimi cu zei in dah ser an si tinak hmanh in khan zei ca dah hman an si timi kha hika cu a biapi deuhmi a si. Zei ca dah hman an si timi kha mu zei in dah ai ser tinak hmanh in khan zei ca dah hman an si timi kha hika a biapi deuhmi cu si kha a timi cu a cheu cu te caan sung khun i hman awk ca an si i a ti a cheu cu a ti a menmen in hman awk ca an si a ti kha Kannih kan inn zongah khin hika luancia DC kan um lio ah khin thlalang bizu khin kheng ti khi kan rak chiah tawn le maka Chinese plate man ti khi Chinese display an ti le mi khi kan hmang peng lo mu mileng maw pastor te maw hodak Min hngalmi khi a kan len a kan nu nih ruat chuan tawn le mu a kan hmanter bal lomi kheng te khi a va lak lai le cu cungah cun mi kha special a chiah lai le ma kha a hunh tawn hna. Mu an kal hnu khan cun tha te cu a fim than. Zapi ton awk tha lo. Special occasion mu caan sunglawi caah hmanmi te kha rak si. Makha example pakhat mu caan sung i hmanmi a timi te zapi zaran hmanmi si lomi mu a zungzal hmanmi si lomi special tein hoi hlei in hmanmi thil kha an um ti kha hi a phannak kan hmuh khawh mi cu si. Cu a phinak kan hmuh khawh mi cu hi te a a men men hman awk ca an si a ti. For example, hnawmpung hnawmpung ko cu zei poah ka hman ko zei poah hluan ah ka hman ko hmunphiah zei poah phiah ah ka hman ko. Cucaah nihin caan ah Paul nih cun na nunnak hi i zoh ve law zeidah na si ve Bawipa caah zei bantuk dah hman na si ve ti kha kai Bawipa nih kai Paul nih cun a van kan hmuhsak mi cu si mu a van kan hmuhsak mi cu si. I Bawipa caah Catholic cu a thianghlimmi na si maw? Bawipa caah hman awk caah um a thiangmi hei ti ko seh. Um a thiangmi hman awk tlakmi na si maw? Asiloah na thinlung hi a vaivuan i na thinlung hi a thurhnawm i mu a sawsawh caah dah Bawipa lawng nih an hman kho timi kha hika hin Paul nih cun van hmuhsak a kan duh mu. I cu he pehtlai in ve lu kha a hme hlei ko te va thok selaw mah kha ka van hrilhfiah ta lai. A hme hlei ko a timi cu sihmanhsehlaw a ti Pathian nih a bunhmi hram cu fek cu hninh khawh a si lo. Cu hram cungah cun Bawipa nih amah ta a simi cu hngalh ko hna ti le Bawipa ta ka si a timi paoh nih cun palhnak a tuahmi kha ngol awk a si ti kha an i ṭial a ti kha. Paul nih hin hika hin Khrihfabu kha a hrampi kha a van thawk hmasa, a foundation kha. A ruang cu a biapi takmi si a foundation. Zeizong vialte nih inn ka sak tik zong a si ko seh, zei bantuk thil ka tuah a hrampi kha a biapi tuk. A hrampi ṭhat lo ahcun zeitluk a cung i ai dawh zongah khan a fek lai lo, a tlu lai, a pur lai. Ca ti ve mi cu Khrih a Khrihfabu, Khrih a inn a hrampi cu tung pahnih um ti ka si mu kha a bunhmi hram cu a hninh khawh lo caah a hram cungah thil pahnih kan hmuh khawh mu cu a hrampi cu zeidah ai tel pakhatnak ah Bawipa nih amah ta a simi cu a hngalh ko ti ai tial a ti kha chim duhmi cu hika hin kan himnak kha chim duhmi si kan himnak hi maw kan khamhnak a fehnak a himnak kha langhter Bawipa ta a simi cu a hngalh ko hna God knows who are his God knows who are his Bawipa nih aho ta amah sinah maw amah ta an si timi khi a hngalh ko hna ti chim duhmi cu Bawipa nih a khamh cangmi a hngalh hna Bawipa ta a si cangmi cu hohmanh an chut kho ti lo Bawipa nih no one can take them out of my father's hand. Ho man ka pa kut chun a chuak kho hna lo ee ti. Pathian nih a kan khamh cang ahhin cun cu khamhnak chungah cun himnak tak kan nei. Kanmah kan thianhlimnak in khamh kan rak si lo. Kanmah kan felnak khamh kan si lo. Khrih a felnak le Khrih nawlngeihnak le Khrih a thihnak thawngin nang le kei cu khamh kan si. Pathian nih a kan khamh a fel. Nain khat lei ah zeidah ai tel ve ti si ahcun cu thianhlimnak a cang lai. Bawipa ta kha a si ti mi paoh nih cun a palhnak a tuahmi kha a ngol awk a si a ti. Kha. Cu Khrihfa kan nunnak mu a van balance cang. Khamhnak hi kanmah tuahmi si lo Bawipa nih a tuahmi si. Cu a khamhnak hi kan thlau kho lo Bawipa nih a kan khamh caah. Khat le a si ve mi cu khamhnak a co cangmi nih cun nun thianhlim kha an panh cang. Mu. An tuahmi sualnak kha an tuahmi palhnak an ngol awk a si a ti. Sualnak ai tlaih peng buin, ṭhatlonak ai tlaih peng buin Pathian innchungkhar ai tel ve ti khawh a si lo. Sualnak a tlaih peng buin khamhmi ka si ti kha mah le mah i hlen khi a si kho cang men. Caah mah kha a fehnak cu mu balance kha Bawipa nih a kan tuahpiak. Khamhnak cu Bawipa tuahpiak sa khan kan him bak, kan thlau kho lo, kanmah nih kan hmuh bal lo caah kan thlau kho lo. Nan cu ve khamhnak a hmu cangmi nih cun an nunnak ai thleng awk a si ti kha chim duhmi si. A hlan bantuk an nung kho ti lo, a hlan an ziaza kha an nei kho ti lo, a hlan an tuah huammi kha an tuah huam lo, an tuah khawh ti lomi tampi um cang. Cucaah Bawipa min ai tlaih cangmi cu sualnak kha ai tlaih kho ti lo ee ti kha hika hin a hrampi ah a van kan chiahpiakmi si mu. Ca Khrihfa kan nunnak zong mah kha si. Kan hrampi cu Khrih a si. Nan Khrih cungah cun thianhlim nun kha kan panh chin lengmang hau. Mu Bawipa nih a ka khamh cang, Bawipa nih a ka thianh cang ti ai panh in khan kanmah duh pawn nun awk ngah ti lo timi kha hika hin van chim ka duh. Le a ngah lo khunnak cu atu cu a hme pakul ah van chim cang lai. A ruang cu Bawipa nih hin a in a Khrihfabu hi hman a duh. Mu a Khrihfabu hman a duh. Nangmah le keimah hman a kan duh. Jeremiah nih kei Bawipa nang cu um sertu na si, kei cu tlak ka si a ti. Bawipa nih hin kan nunnak cio ah hin amah nih hin a vessel a um ah khan hman a kan duh dih i nain cu a kan hman khawh ding caah cun a biapimi cu zeitluk dah kan rak i prepare, kan rak i timh, kan i thianh timi kha a si cang lai. Cu ruangah Paul nih khan a hme 20 ah khan inn, inn nganpi chungah hin umkheng a phunphun an um tawn a tinak kha si mu. Kha. Tahchunhnak ah um, miliang hi nei law cu miliang na neih ahcun na ngeih bikmi a ṭha bikmi ngun maw sui hei ti ko seh ngun le sui hra hei nei ko zeitluk ai dawh zongah khan mu cu na miliang kha siangpahrang hei si ko seh whatever siangpahrang ra seh law ah siangpahrang pi cu khi thakha tung hrainak khan cun sui kheng in khan maw sui hrai in khan rawl maw ti ka hunh lai ti cu nai ruah deuh lai cu. Nain sui hrai na zoh la le na van lak tikah a chung kha hei hnawm tuk seh hei cak tuk seh law sui a si ko na bu a cak tuk mi kha cun na pe na, na juice maw ti kha na suah ngam hrimhrim lai lo. Na ngeih ti lo khan cun zei cang lai thaka tung kha na hman kha ko lai. A thiang mi paoh na hman ko lai. Hika cungah makha amru cu si mu. Hika cu ahcun zei dah sermi tikah a dih ka si lo. Zeitluk dah hman awk tlak a si timi kha Bawipa nih a zohmi cu si. Kan nunnak cio zongah. Mu. Ca Bawipa nih hin na social background a zoh lo. Zei na na than ke ning si. Na pahrang zong hi zoh lo. Na fimnak zong hi zoh lo Bawipa nih cun. Na thil ti khawhnak Bawipa nih cun a zohmi si lo. A zohmi cu na thinlung hi si. Na thinlung hi. Bawipa nih ka fanu ka fapa hi keimah caah hman awk tlak si maw? Ka thiang thlarau hi a chungah khumh awk tlak si maw? Ka thiang thlarau khahter awk tlak si maw? Timi hi Bawipa nih cun a kan zoh le a kan ngeih tawnmi cu si kha. Zohhmanh law Pathian nih hin Baibal ca a hmanmi pawl hna hi mitling mitlak an si bal lo ee. Nain an nun a kekkuaimi le an nun Bawipa le an i mer tikah an sual an i ngaihchih tik Bawipa nih khuaruahnak a hmanmi lawngte an rak si. Peter zong a sual ah fakpi ai ngaihchih tik lawng Bawipa nih khuaruahhar in Khrihfabu a hrampi Bawipa nih a hman ṭhan. Kanmah hi hman a kan herh lo hman a kan duh cu. Ngai cun Peter zong a sual ngaihchihtertu kha ar te a si ko cu mu. Ar te Bawipa nih a hmai hman i khuaruahhar Bawipa nih Peter kha a sual ngaihchihnak hmun ah a phakter tikah a sunparnak cu a hman ṭhan. Elijah zong rawl a petu kha langak men te rak si ko cu. Ca Bawipa nih hin zeitluk in dah kan ka ti la kan qualify ti nak man khan mu zeitluk in dah rumra kan neih zeitluk in dah kan rum kan fim ti nak man khan zeitluk in dah hman awk tlak an si timi kha a zoh mu zeitluk in dah an thian an thian. Cucaah a biapi tukmi cu kan nun i thianh kha a si. A hme 21 kha a timi cu ahohmanh inn bawi nih a hman awk tlakmi, a man a sungmi le a thiangmi thil lak i ai tel khawh ve ding ahcun cawnpiak ṭhalo vialte kha a kaltak hna awk si. Cun hmaizah awk tlak a simi rian zei rian paoh caah khan ai tlakmi a si lai a ti. Mirang cun he must set apart as holy a ti. Therefore, if anyone cleanses himself, a ti. So ahohmanh kha amah ai thenh ahcun ti khi si mu. Ai thenh ahcun Bawipa nih a thleidan ko lai ti khi si. Mu. I zei ca paoh zei rian ca paoh ah hman awk tlak a si lai a ti. Kha. Caan hin caan ah Pathian nih hman awk tlakmi um, hman awk tlakmi nusal pasal kan si hnga ding caah cun a biapi tukmi cu kan sual in i thianh kha a si. Kan sual i thianh kha a si. Kan sual i then kha a si. Sual ngaihchihnak nih kha a si. kan lungput i thenh kha si. Kan ziaza i remh kha si. Cu hna cu zei pawl ai tel mu ka van lanh tak lai le um, ka van kir ta usih ka van lanh hlan deuh ah kha cu ai telmi pawl mu sualnak pawl kha a van chimmi pawl kha ai tel lai kha a hme hlei li van zoh usih. For example, biafang i el lengmang kha ngol u ati i el lengmang kha te Pathian hmai ralrinnak pe hna law na mi pawl kha cucu chim ṭhan lengmang hna u. Cuticun ṭhatnak zeihmah a chuahpi lo, a ngaitu kha a hrawh lam a hrawh men hna, a ti. Kha. Mi a cheu cu kan hmang ngai cu. Mi nih khin an chimmi ti khi mu an chim duhmi khi ngaihpiak loin an chimmi ti khi va lak piak i na palh te hrawng rak khi a hman kan duh ngai cu. Na chim i hmaan lo tu pa khin mu. Voikhat cu minung pahnih a rak kan leng le mu zei kong dak mi si kha bia a chim le pakhat nih nang na chimmi kha than a si awk si lo a van ti. Than ka chim duhmi si tin ka chim duhmi si ko. O na chim duhmi cu than chim lo. Than ai ti le ani el le ngeih lom lo ngai. Mah kha cheu cu kan hmang cu. Mah kha Bawipa nih bia kong ah khan i el hlah ue ti. Minung pakhat nih a chim duhmi nai fian ko ah khan cun oh than mo si than than va kal ko. A bia pakhat te ai palhmi te kha a bia pakhat te a chim sualmi te kha va khoih piak i na palh na hmaan lo ti va tuk nak ah khan hman ding a si lo. Bia fang i el lengmang kha ngol u ati biafang i el lengmang kha ngol u. Pathian hmai ralrinnak pe hna u law nan nan mi pawl kha cucu chim ṭhan lengmang hna ti. Hi bia elnak hi anmah Khrihfabu chan ah hin a rak um cang i atu kan Khrihfabu zong um lengmang ve cu mu. Tuchan le bak cu social media ah khin thawngṭha hna khi mu tlawmpal tik an lak ah le a ning pi ngai lo tein khan a minute pakhat te maw second 30 te khan an lak ah le an van khoih la le an hei tar la le Mah khan an chim duhmi kha hngalhpiak loin khan an chimmi pakhat te line pakhat te pahnih te kha an van chiat te khan cu mipi te khan an buai cang. Mah kha chim duhmi cu mam tuk kha tuah hlah u te. A hau lo te. Khrihfabu a hrawhter, Khrihfabu a zawtter ti kha a te. Cu nih cun ṭhatnak zeihmah chuahpi lo te. Cathiang nih mu. A ngaitu kha a hrawh lam a hrawh men hna te. Kha mah pawl kha kan i thianh hau. Kan biafang hman dan, kan hmurka hman dan in kan i thianh lai. Kha zeidah ai tel rih? A hme a hme hlei ka van seh. Pakpalawng a simi le a ti hruhnak men a simi i el lengmang nak kha hrial i zuam. Cuticun Pathian he lam a hlatter chinchin hna a ti. Worldly and idle chatter. Vawlei bia ti khi si. Vawlei le khi umhar phen sawsawh, umhar phen sawsawh biaruah mah pawl kha hrial i zuam mu a ti. Vawlei nih an i ruah tawnmi pawl mu akasa maw a dingdang pawl thil dang pawl kha mah pawl kha hrial cang u. Cu nih cun Pathian he lam a hlatter chinchin mi hna a si a ti mu. I hruk eih kong maw fashion kong maw tlawmpal te a zawn te chim caan um ko tin khan a herh lomi vawlei nih an tuahmi pawl kha worldly chatter a ti mu. Vawlei kong bia kha tam tuk chim hlah u ti ka si ko fimnak cu mu. I elnak hrial i zuam u. Cucu Pathian he lam a hlatter chinchin hna a ti. I elnak hi a chim ngaingai. A rong cum hi kan hman ngai cu. A cheu cu nan hmang ngai cu mi hi. Ai sai lo tuk hin dai tein thu ko mi zong khi minung khi nan ra le zei nan na ruah nan hei ti. An ruah na an vin chim tikah na pal nan hei ti cu. An um cu mi hi khawh bang hal. Keimah zong ka sia vel an hei ti lai cu sampi ei pah khin bia an ka ruah la le mi zei na hmuh ning si a ti. A cheu cu lungta ting hngalh duh caah a hal men um. A cheu ka cu ka ruah la kha an hal ve kai chim ve le ah na kei nih cu tin ka ruah an ka hei ti than la cu. Okay. An mah te an ka cawn piak than. Man Pathian bia ka lak ve kha ka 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 duh ve lo ka zoh ne lai ma Pathian bia ka zoh pi lai. A hau lo te ma kha a hau lo mu. Khi tha tin cawn duh nan nih khan cun a tha ko. Nan el huam sawsawh i el ah khan cun hlawknak um lo he a ti. Hlawknak um lo he ti ka si. Mah kan naupa pakhat nih nai cu a ka len le mu khau ki kong kha a buai tuk cang. A timi cu hi ka buaimi zong hi khika anmah le ah khan Bible siang kai pakhat um rua. Mah khau ki na pom hau ti kha zan khuadei a kan cawnpiak le ka lua ka toi tuk cang ti kha a ti le oh a si cu mah kha si cu herh lomi bia el tak khan a thinlung kha a tuai a hrawh cang. Pathian he lam a hlattertu chinchin hna a ti mu vawlei bia hruh bia a ti hruh bia bak te nih cun pakpalawng a simi a ti lai caan nih cun pakpalawng simi le hruhnak menmen a simi bia kha ngol cang u ti a herh lomi bia kha mi kha va el duh hna hlah u. A fiang lomi pi zong khi ti a cheu cu Zeidah makhan na ka ti? Zeidah makhan na ka kong na ka ceih? Ti phai ka mu. A hau lo cu. In ceih ko hna seh na thluachuah pe si ko cu. In te ko hna seh ca. Va vancung ah rumnak pe khong cu. Atu cu an in soimi na kong an in ceihmi kha na celh lo i anmah tu na va chelh ṭhan ah cu Bawipa nih laksawng bak an tip piakmi kha viu tiah hnawmpawng na hlonh bantuk si. Pam khawh ning. He tiah an in timi kha Bawipa nih ah ka fapa thluachuah ngan taktak ka van pek lai an ti nang nih khan he na el lengmang ne ai ze tiah a fim ṭhan. Blessed are those who are persecuted for my name, Moses. Theirs is the kingdom of heaven. Keimah caah mu hremnak ingmi cu mu mi thluachuah nan si e vancung pennak cu nanmah ta si lai ti cu. Ca mi mi he bia kha ngol cang u a ti. Ṭhatnak a chuahpi lo ee a ti. Ṭhatnak a chuahpi lo. Mah pawl kha kan zamtak hau mi cu si. Cun sualnak kan kaltak lai a ti mu. Ni thianh lai a ti. Zei pawl dah ai tel rih ma ahcun Zum law a nolh thar ko le 23 ka van lanhtak ah khan 22 a donghnak ka van kir ṭhan mu. 23 ka van kir ṭhan seh. Bia i el lengmang na a ti cu vei zat a chim cang mi hi. Bia i el lengmang na hruhnak men le hruhnak bak a rel ni cu bia i el hruh bak a rel ni cun bia el lengmang nak hruhnak men le zeihmanh hngalh sat tung loin i el lengmang nak hi hrial i zuam. Zeicahtiah hi bantuk bia i el lengmang cu i siknak ah a donghnak ti kha na hngal. Ati. Bia i el, bia i el hi a man a phu lo tuk ti kha si. Mi nun a hrawk tuk, an zumhnak zong a pialter i a dongh cun i siknak, thinhunnak, ingpuannak, innchiatnak, mi demlonak, lungfahnak, ngeihthiaunak a chuahpi i sualnak tampi ah a kan luhpi. Bia i elnak cu hrial ko u. Ti. Mi pakhat nih bia el hram an thawk ahcun oh sorry si ka ngaithiam ko ti law kaltak ko. I defend hau lo. Ka palh ka hmaan timi kha khi fak tuk i tlaih hau lo. Nai tlaihnak thawng in zong in khan an lung kha tampi ai thleng fawn la lo. Ca bia elnak bia elnak hi hi ka hin kan zaam taktak ding a si a mak takmi cu mu. Kan i thianh haumi cu kan hmurka hrimhrim hi si. Kan hmurka nak kan thinlung kha a si. Hi ka kan hmurka a chuahmi cu kan thinlung in a khatmi kha si ko cu. Kan thinlung i cin lonak, kan thinlung in mu ka palh ka hmaan ti i tlaihnak, an, an palh ka hmaan ti i tlaihnak mu. Kan thinlung in keimah tinak mah vialte kha a tam tuk ahkhan cun hi ka kan hmurka nih khan ai sum kho ti lo cu. Cucaah na thinlung kha nai thianh hau. Na thinlung nai thianh lo ahcun Thiang Thlarau ca um thiang na si kho lai lo. Thiang Thlarau ca hman awk tlak kan si kho lai lo. A hleikhun in Bawipa nih a kan hmang kho lai lo. Hmm? A sungmi rian ca Bawipa nih hman awk tlak ah a kan hman kho lai lo. Hmm? Hi ka realmi khamhnak kong si ti lo hi mu. Hi ka realmi cu mu, mu Pathian rian ca santlaihnak kong kha ka chimmi kan si. Cucaah a hmei 22 a donghnak van kal selaw a timi cu zei pawl dah kan hrial rih lai? Tlanval lio pumsa duhnak kha zamta i zuam hna u law ai ti. Kha tlanval lio pumsa duhnak kha zamtak hna u ai ti. Cah zeitindah kan i thianh rih lai? Taksa duhnak mu pumsa duhnak sualnak in kan zam lai ai ti. Youthful passion tlanval lio tlanval lio. Hika hin um, tlangval lio ti tak mu taksa duhnak ti tikah khi nu le pa sual duhnak zong kha a chimmi si ko dah mah lawng kha a si lo mu taksa duhnak youthful passion timi cu kan no na lio i ti mu kan rak thil mi pa mu keimah tinak i phorhlawtnak khi mah zawn ruahnak mah lung ritnak mi he i sik elnak mah vialte kha zamtak a ti zamtak na taksa nih a halmi paoh na taksa nih a hirmi paoh kha zul hlah ti kha si mah pawl kha na zamtak lai na zamtak lai cun na zamtak tikah hika ka uar tukmi cu zamtak lawng si loin dawi ding a kan chimh fawn zohhmanh law cun a ti kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak le daihnak kha kawl i zuam u a ti kha a biapi tak mi hi Khrihfa kan nunnak ah ti sualnak hrial lawng kha kan kan kawl tung si lo mah cu the first step a si Nan sualnak na hrial hnuah sualnak na zamtak hnuah khan zei na tuah lai? Bawipa dinnak kha na dawi cang lai. Bawipa dinnak kha na fuh lai, na kawl lai. Zumhnak, dawtnak, daihnak. Thianhlimnak timi hi kan i fe hnga dingmi cu te thianhlimnak kan timi hi sualnak tuah lo lawng khi si lo cu. Thianhlimnak kan timi hi Khrih muisam kan chin lengmang hi si cu. Thianhlimnak hi thil ṭhalo tuah lawng kha si lo cu. Thianhlimnak timi cu ṭhatnak tuah kha si. Thianhlimnak timi cu hrokhrawl ngol kha si lo cu. Thianhlimnak cu dinnak kha panh kha a si. Thianhlimnak. Mirang cu to be set apart, thleidan, hawi he lawh lo kha si. Hawi an nun bantuk nun ti lo kha si. Mah kha a biapi taktak mi cu si. Vawlei he nai cawh tuk ahcun vawlei Pathian caah mu an thleidan kho ti lai lo. Thleidan timi cu hawi he i then kha a si. Mah tu lo Bawipa nih an hman khawh lai. A rian a hlei caah. Kan Pathian nih unau hna a rian hi zei ti la US economy bantuk si lo. US economy ahcun sipuai a tlak deuh le rian kha a tlawm deuh. Job shortage um. Unemployment a tam. Pathian pennak ah hin cun a rian hi ṭuan cawk lo um. A poina cu a ṭuantu kan tlawm te. A ṭuantu kan tlawm te. Hman awk tlak kan tlawm te. Zeidong ah kan thinlung ah hnawmtam a tam tuk Bawipa nih a kan hmang kho set lo. A kan hmang kho lo. Nam te khi zeitluk a harmi zong kha hman in duh zong ah hnawm um ah khan cun ai hmang kho ti lo cu rawl ahnak ah cun rawl zeitluk har zong zeitluk na duh zongah thenh ta lo ahcun ai hmang kho bak lo canin ca Bawipa nih hman a kan duh cio ho ho hi hman a duh lomi kan um lo Bawipa nih na ca rian te a khiahmi um i rian an khihmi um mu labor job shortage um bak lo Bawipa le hin cun but there is a labor shortage na rian tuantu kan tlawm tuk Nin caan ah i thianh seh tiah kan duh. I thian u. Na thinlung kha thian u. Na hmurka thian u. Na kut le ke thian u. Bawipa caah hman awk tlakmi nan si khawh ve ding caah thianhlimnak kha penh u. Nan dawi lai a ti mu. Ho he kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he ti. Nangmah te lawng kal an fial fawn Bawipa nih mi he. Nangmah te lawng kha mu. Khi lone wolf an ti tawn mirang cu mu. Lone ranger. Nangmah te lawng in kal kha an fial lo. Khrih unau a simi he mu. Bawipa a ṭam halmi he kan an mah he kal ti lo. Phat le phat i bawm u ti kha si. Mu. Ka uar tuk mi cu lo Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he ka biapi tuk mu. Chim mi cu kanmah te kan tuah khawh mi si lo mi he. Bawipa bawmh har lengmang kha Bawipa rak kan thianh ko. Bawipa rak kan zaangfah ko. Bawipa rak kan sersiam ko. Bawipa rak kan hruai ko. Bawipa rak kan hmang ko. Bawipa sinah bawmh a hal lengmang mi hna he khan nannih zong cuka lak ah cun vai tel ve a ti. Cucaah nin caan ah unau hna nangmah hi van i hlat ve law ti hnawl kan duh ko hna. Zei bantuk um dah na si ve? Mithiang maw Bawipa caah hin? Keimah tinak i phorhlawtnak kha na thinlung a tang rih sual maw? Mah kha Jesuh Khrih nih van i thianh cang. Lungretheihnak, vawlei bawibannak ruangah lungsivanghnak, lungretheihnak, thinphannak Mah ti a khat rih maw? Mah a khat bu Bawipa na hmang kho lai lo cu. Mah lungretheihnak vialte hlonh le Bawipa bochan nun in na nun hau cang. Taksa duh sualnak vialte zong hi kan kaltak hau cang. Na thinlung ah cu hmunhma la rih maw? Caah thianhlimnak a biapi tuk mu. Lenglei muisam i thenh lawng a si lo cu chunglei i thianh kha biapi tuk cu. Ya lenglei cu kan thiam tuk ko cu ta. Zei bantuk company ding kan kal zong ahcun thurhhnawmhpi le mu burhthuahpi in kan va kal ah khan cun kan bawi le te nih ah tipi cu nih lang ah kan ti ko lai. Tahchunhnak ah kei hi tlangring ka rak tuan hlan ah hin company ka rak tuan i company ah cun dress code an nei bak cu. Voikhat kha kangki kha a chung ah ṭha tein ka rak hrawt lo. Kan bawipa nih zung bak ah le next time cu i ralring a ka ti. Na hruk ei hi i ralring. A ruang cu kannih cu client hmai ah a thu dirmi i si ah khan hi is very unprofessional a ka ti. Oh sorry bak si ka ti le a ran ka tai sum tang kai hruk than. Kai chin mi cu vawlei rian ahcun thianhlimh he cun kan i thian kan i khot lengmang zing fatin te school maw Tha tein kan i hruk mi zong a hnawmmi kan i hruk lo. A kormi zong kan duh lo. A rimchiami zong kan duh lo. Zihmui kan i kah. Tlarip rep tein kan um i cu tikah an rian caah hman awk tlak kan si kho. A mak tukmi cu a si takmi hui cu pakhat veikhat cu meeting ruahlopi rak um. Mah khan ka senior associate kha ai rak ken lo. Velo he jacket ai rak ken lo. Cu tikah meeting kha a hruai ding si. A hruai ding si i ai ken lo tikah cun kan bawipa nih kan manager pa nih khan na hruai lai lo ti. Keimah tu a ka hruaiter. Kei kha associate lawng ka si. Kei kha suit te he ka rak kai caah khan mi zapi mi hmai dir ah khan kai tlak lo a ka ti i ka thiam lo na ca khan chim ding a ka ti a ka til a ka til ter i ti na chim lai a ka ti. Keimah ke a ka chimter. Mi hmai i thut dir kha a biapi tuk a dih ca rial caah khan zoh do tein a kan chia. Actually kan pinu zong si ve ko. Voikhat cu Bawipa zan riah kha hman ding si. Makha homi cu Pastor Lee kha anih kha ai hruk ti lo. Blazer kha angki sawh te khan ai rak pum. Collar te khan. Le kan pinu zong khi mu old school style si ve tikah khan te ani cu Pathian chan the best kan hruk ai ti khi si ve caah khan Sunday ah khan cun pastors ka tin a thim lo i Philip Messi ho dak o lo Kathy Mam su lo te do tin a rak putmi kha amah tu kha ve lo mi si su misur hang le changreu kha a phutter mu ka chim duhmi cu kha lenglei hmanh ah kai chim duhmi si example adong ka chim lenglei hmanh ah khan a thianghlimmi le zawh dawh dawhmi kha hopo hman deuh duh kan si cu Minung hmanh nih cu bantuk ruahnak lungput kan neih a va si kaw a thianghlim tuk kan Pathian nih hin chung le a thiangmi hi zeitluk dah a va duh ve hna. A thurhnawmmi cu zeitluk hmanh duh zong a thurhnawmmi cu ai hmang kho lo cu ta. Ai hmang kho lo cu ta. Ca lenglei i thianh kan thiam tuk ve bantukin kan chunglei hi i thianh ve hna si timi tu zingah kan nuam hna cu si. Na thinlung van thianh ko to. Na a thiang thla hi Bawipa nih a khahter ko lai aw. Na, na, na ruah ning leng Bawipa nih an hruai lai. Na ruah ning leng Bawipa nih an hman ko hrimhrim lai. Na thinlung i thianh ko law Bawipa nih hin an hman hrimhrim lai. An hman hrimhrim lai. Chunglei thianhlimnak. Mu? Ca Bawipa nih hin a kan kawl cang. A rian tuan ding a tam tuk. The job market in the spiritual kingdom is many. A khat tuk. Vancung pennak ram ah hin cun Pathian rian tuan cawk lo a si. But the workers are few. A tuantu cu an tlawm te. Ca Bawipa nih hin khuaher in cawisan in tu ko unau hna. A fim bikmi, a thawng bikmi a si lem lo. Nain hman awk tlakmi te, a thiangmi te Bawipa nih cun hin caan ah a dawhmi hna cu si. Ca kan thinlung, kan hmurka, kan mit, kan hna, kan kut, kan ke Bawipa nih a duh lo ti mi kha cu pakhat hnu pakhat van i thianh selaw Bawipa caah um thiang thiang ah i ser ko hna usih. Kan chim ko Bawipa tu thang thluachuah dang pe piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak min nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an suah tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Suahforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Selo tuni Bible cu phun mi ka van thanh ta lai mu.